Membru Parlamentu Nasionál kestiona kompañia Zonizé tanba la halo normalizasaun ba ponte Welolo iha munisípiu Viqueque. Deputadu Dário Madeira iha plenária kestiona ponte Welolo, munisípiu Viqueque, daudaun ne'e difikulta tebes estudante sira halo movimentu, tanba Ministériu Obras Públikas liuhusi kompañia Zonizem sobu ona ponte refere hodi halo estudu viabilidade molok halo konstrusaun ba ponte refere. Ponte Welolo, orientasaun señór ministru ninian, liuhusi kompañia Zonizem bá sobu tiha ona. La halo normalizasaun ruma para estudante sira ne'ebé bá eskola iha fatin refere ne'e bele liu. I difikulta tebes estudante sira. Tempu udan ema labele liu. Depois sobu hotu tiha, ami to'o iha fatin ne'ebá mak Obras Públikas foin haruka nia ema sira bá halo estudu viabilidade ba konstrusaun ponte ne'e. Ninia prosedimentu ne'e sala karik. Ha'u ko'alia hanesan ne'e para señór ministru bele bá konsulta Ministru Obras Públikas. Se estudu seidauk iha, tanba saida mak sobu uluk fali ponte? Sobu tiha, depois estudu ne'e rezultadu nusá to'o agora labele kontinua. Até sasán todan sira ne'ebé halo servisu iha fatin ne'e kuaze la iha tiha ona. Iha ponte Welolo ne'e la iha tiha ona. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal dehan, Obras Públikas liuhusi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál molok halo pagamentu sei halo inspesaun hodi haree kualidade ba obra ne'e. Nia esplika, Obras Públikas sobu ponte refere tanba hakarak komunidade sira bele asesu ba obra ne'ebé ho kualidade di'ak liu. Projetu estradas, projetu pontes, ne'ebé ke imi la'o ba baze karik, imi haree hela, la'o hela, maibé imi hotu akompaña hela katak ho mudansas klimátika ne'ebé agora akontese. Ita fó prioridade liu ba emerjénsia ne'ebé agora iha, liu ba barrajen, ba protesaun muru, buat sira-ne'e, bronze, buat sira ne'ebé ke bele proteje uluk ita-nia komunidade sira-nia uma, proteje uluk natar, proteje uluk ameasa sira ne'ebé ba estrada, ba uma, ba to'os, ba fatin sira ne'ebé ke sente ameasadu liu, ita fó prioridade ba kestaun sira-ne'e. Aleinde ne'e, ponte Welolo, membru Parlamentu Nasionál mós kestiona problema estrada públiku iha suku Uma Wa'in leten, Mota Lugasa, ne'ebé fó ameasa boot ba estrada ne'ebé foin finaliza iha fulan Outubru tinan 2023. Tanba tuir nia, bainhira udan ho intensidade boot, estrada refere bele kotu totál, no bele prejudika ba movimentu komunidade husi Uatucarbau mai Dili, bainhira governu la kria dalan alternativu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.